Asyarah, apaan udah gua kata? Lu udah diem-diem aja di rumah. Jangan merasa sedih, jangan merasa gundah. Emang begitu kalau orang susah mah, iya. Giliran yang berat-berat dipanggil, giliran makan enak, giliran pergi jalan-jalan kemana kagak diajak, lu bakalan Asyarah. Pokoknya lu diem-diem aja di rumah, ya. Ntar, aku lagi ngupload, lagi bikin konten. Kita lagi bikin konten, lagi dipanggilin aja kita. Ah, ya pokoknya inget pesan Bang Joy sama Syaro ya. Lu anteng-anteng aja di rumah dah ya. Pokoknya kalau jadi orang susah mah kita kudu diem, kudu santai, ya. Asal kerja berat juga ntar dipanggil. Kagak usah mikirin yang enak-enak. Yang kerja berat baru dipanggil kita. Iya, emang gitu adanya dari zaman Jepang. Hai deh. Au, pak, pak.